Tere! Selleks, et mõista tänast videot, peame kõigepealt rääkima paralleeluniversumitest. Nüüd küsimus on, mida te teeksite paralleeluniversumis? Anna teile hetk aega mõelda. Teil läheks linna ühistranspordiga, selleks, et seal avastada, et te ei pidanudki linnas olema. Ja see on suurepärane kogemus. Ja muide, mina olen seda läbi kogenud. Ja kuna mul on mingi 1,5 tundi vaba aega, siis on mul vaja see kuidagi ära kulutada. Ja võib-olla märgate, et meie ees on sülearvuti. Vau, Markus arvuti meelelahutus on nüüd lõpuks ameti päris arvutiga. Aga Markus arvuti meelelahutuses on alati olnud arvutid. Miks? Sellepärast, et arvutid. Ja telefone võib lugeda arvutiteks, seega teile. Markus arvuti meelelahutus on alati olnud Markus arvuti meelelahutus. Aga vaid, tänane video sai alguse ühest eksperimendist, kus avasin veebisaidi nimega distrowatch.org ja vajutasin juhuslikku nuppu 10 korda, et saada 10 täiesti juhuslikku distrat. Täna me vaatame nendest ja mida me vaatame. Ja esimene distro on Kobo Linux. Jep, Linux. Ma võin ka näidata klippe installimisprotsessist. Operatsioonisüsteem käivitub praegu. Vau. Ja hetkel käivitati kettakontroll. Okei, meil on Beach Ball. Ma sain lõpuks ameti siia ekraanile. Ütle, okei, see on su standardne Ubuntu stuff. Kui see valmis võid paigaldada, me paigaldame, et saada võimalikult hea jõudlus. Teeme ka. Uuendustada laadimine, 3. osa. Okei, see on huvitav. ZFS failisüsteem, LVM ja siis on mingisugune drive'i krüptimine ja stuff. Me ei tee seda, aga see on huvitav valik. Nii et Tallinn piisavalt lähedal minu asukohale, mis on nimi on Wait a second, see ei ole rahuldav parool. See on väga halb parool. See ei ole rahuldav parool. See on 123 ABC ei ole rahuldav parool. Lihtsalt, et te teaksite, see ei ole rahuldav parool. Mille ma tegin virtualiseerides, aga see ei tähenda, et see oleks siin erinev. Ainus erinevus, mis siin oli see, et ta küsis, millise Wi-Fi võrguga ühendada, sest sellel laptopil on Wi-Fi, aga muid erinevusi ei olnud. See distro kasutab XFCE desktopi, mis näeb normaalne välja. Paljud ütlevad, et XFCE on kole, aga kas see on kole? See minu arvates ei ole kole, aga kui te arvate, et see on kole, siis see on teie arvamus. Nagu me näeme, siis me saame kuvaheledust regullida.
ja miskipärast me saame nagu backlighti välja lülitada põhimõtteliselt. Aga ma ei saa aru, miks seda peaks keegi tahtma teha. Aga meil on võimalus selle teha. Ja kui ma liitan siin selle sisse, vaatan, mis juhtub. Jeep, me näeme hästi tasakesi, hästi vähe ekraani, aga see on nähtav. Meil on, ta ütleb, et 5 tundi ja 42 minutit akut, aga not sure about that. Okei, saame helitugevust regullida ja me saame wifi võrgu valida. Meil on ka Bluetooth, mis töötab, usutab või mitte. Ja kõik jooksis kokku. Täpselt nagu okei. Me saame Bluetoothi sisse ehitada ja asju taha. Meil on ka kalender. Ja me saame vaadata enda hiljutisi faile, mida me oleme lahti teinud. Faili, mida ma hiljuti avasin, mis on programmid, installerid ja stuff. See on suht normaalne distro, peaks ütlema. Väga huvitav, et see juhuslikult valiti. Sest see on jällegi Ubuntu põhine distro. Et terminal on Sakura, mis näeb nagu fancy välja, aga ma jälle välja mõelnud, kuidas siit läbipaistvust välja lülitada. Ilmselt on mingi valik, aga ma ei tea täpselt, kuidas näitan, mis juhtub, kui me kirjutame NeoFetch. Sest ma installisin NeoFetchi. Sellel distrol ei ole NeoFetchi pandud kohandatud logo, aga sellel distrol on logo, nii palju kui ma aru saan. Jep, see on logo. Singing Sunflower, okei, see on nende versiooni nimi, aga close enough. Ja see on siis veel programm, mis esimese kasutuskorraga ette tuleb, kus me saame kasutada info, redigeerida, muuta süsteemi sätteid, paigaldada rakendusi, vaadata, mida see distro pakub, liituda Change System Settings, meil on kiirlingid, mis viivad meid 2 settinguteni. Et siin me saame adjustida välimust ja kõike muud. Väikesetena see kasutab AppHive paketihaldurit, mis on see ei ole väga hea paketihaldur, to be honest, nagu kui te näete, kui aeglane see on, alles nüüd ta laadiseks veel. Enamik inimesi läks programmi juba kinni pannud, avastades, et see ei tee mitte midagi. Aga no, I guess see on nagu parem kui ilma paketi haldurita või midagi. Me saame nagu screenshotte ja asju vaadata, aga see ei ole kõige parem kogemus. Lihtsalt see, et see on väga aeglane ja see on suur probleem, mida ma nende Linuxi paketihaldurite kohal on avastanud, kui sul tavaliselt need sisse ehitatud paketihaldurid on väga aeglased ja see mulle ei meeldi. Võib-olla see Manjaro paketihaldur on võib-olla see, mis mulle nagu meeldib, eks ole, aga see ei ole eelvaateid ja pilte ja asju. Ning kui teil ei ole eelvaateid ja asju, siis pigem kasutage Synapticut. Ja see on minu arvates kõige parem paketihaldur Linuxis endiselt. See süsteem ja lihtsalt Synaptic. Okei. Ja see on tunduvalt kiirem ja kohe saame hästi palju pakette korraga valida. See on minu isiklik arvamus, aga te võite teisest arvata. Failihaldur on Thunar, mis on
Okei, failialduse väikesetena laseb meil asukohta muuta igat asja, mis on hea. Lihtsalt näidata. Väike browser siin oli Firefox, aga ma installisin Google Chrome'i, sest mega proovane. Okei, see on Google Chrome. Ja ma saan seda kasutada minu veebisaidi navigeerimiseks, mis on üks parimaid kasutusalasid muidugi. Ning jah, kõik siin veebisaidil töötab, nagu näiteks ma ei tea, mängud ja asjad. Kõik absoluutselt töötab ilma probleemideta. Jep. Saame mängida seda mängu täiesti probleemideta minu veebisaidil. Kommenteerige, kui te saate kohe aru, mis on selles mängus teisiti tavalise Minesweeperiga võrreldes. Kui nagu näete, ma seda lihtsalt natuke kohandanud, see menüü ei ole nähtav, aga kui ma lähen siia, siis ta on. Ja kui aken on sellises režiimis, siis see on kogu aeg nähtav, see on minu eelistus, aga veel üks huvitav asi sellest Liftras. Sticky notes. Märkmeid kirjutan väga näiteks. Aga huvitaval kombel, kui teil on tume teema valitud, siis ta näitab teksti sellise värviga, mis kui teile meeldib enne märkmeid peita ja te tahate Ctrl-A iga kord vajutada, kui te tahate teksti näha, eks ole, siis see on okei. Aga see on kõikide nende värvidega täiesti võimatu lugeda, võib-olla sellega natuke näeb midagi, aga siiski palju parem oleks, kui see oleks musta värvi. Aga see ei ole musta värvi, sest meil on tume teema aktiveeritud, mis on suht tüütu. Meil on ka tööalad ülevaade, mis täisekraan saab sellise asja. Me saame basically tööalasid vahetada, mis on suht nice feature. Et kui teil on nagu sülearvuti ekraan ja teil on nagu mitut kuvarit, eks ole, siis see on väga kasulik. Kui te tahate, et veebibrauser oleks ühes tööalas täisekraanis, siis te saate seda teha. Kas Windows Tab töötab? Jep, Windows Tab töötab. Windows Tab, Windows Shift Tab, nope. Control Windows Tab, Alt Windows Tab. Et saate nüüd ühte pidi minna, mis on see on suht tüütu, aga see on tunduvalt parem kui tööalade vahetaja mitte lisamine enda distrosse. Kehvem olukord. Te võib-olla küsite, mis see on Task Manager, mille ma kogemata lahti tegin, aga 40% mälukasutust ja meil on 2 gigabaiti selles laptopis, mis on umbes matemaatika 0,8 gigabaiti mälukasutust, mis pole paha, ausalt öeldes. Windows võtaks tunduvalt rohkem. 32-bitine Windows nõuab vähemalt 1 gigabaiti. Aga mida ma tahtsin lahti teha on VirtualBox.